ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukur siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan. Sehingga alhamdulillah malam ini kita hadir di tempat ini dalam rangka untuk mendoakan, untuk mengenang atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabata, Bapak almarhum Haji Abdullahi bin Bukhairah. Mudah-mudahan adeppu-deppungetta iye wennie, insya Allah mancaji doa, mancaji passidekka pahala lao ri alena. Mappakotoparo mudah-mudahan adeppu-deppungetta iye wennie, insya Allah mancaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Mappakotoparo salawat nennia pappasalama lao ri pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang memberikan informasi kepada kita, Nabi yang memberikan kabar kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi. Kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita lanjut, marilah kita yang hadir di tempat ini, marilah kita mengikhlaskan, mendoakan alena tomatoatta dengan membacakan surah Al-Fatihah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya. Begitu juga semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. إلى هذه النية، الفاتحة. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro atuo-tuongetta ri lalenna iye lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampeki bawang. Kehidupan kita di alam dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat, pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau tidak ikhlas? Pasti risalai iye lino. Engkaga bokong dipassedia, yarega de'gaga bokong dipassedia, pasti risalai iye lino. Megaga bokong pura dipassedia, yarega cedde'i bokong dipassedia, yarega de'gaga bokong dipassedia, pasti, pasti, pasti risalai iye lino. Kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada masanya. Setiap umat itu ada batas waktunya, setiap umat itu ada ajalnya. Dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa lagi mengundurkannya. Kita tidak bisa lagi memajukannya. Begitu sampai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyatu mappamate, tega tu lasa mappamate. Mega iya mappamate, iyanaritu ajjaleng. Mega dita keluargata, mega dita sahabata, mappuleng-puleng ni malasa, bahkan nalani tau malasa, depa namate. Ditajengi mate, de namate. Bahkan keluargana, nabacangangi Yasin, supaya magatti mate. Ternyata iyaro baca Yasin alena jolo mate. Jadi pelan-pelan muki kuni, oh, pelan-pelan muki ko keluargata maladde lasana, nako tabacangangi Yasin, tapadecengi niatta. Jangan sampai inilah. De'u pitoriki, Pak, jangan sampai makkeda sikio ya, de melo baca Yasin ko mapakkutu. Namu passoro ka de melo baca, yang penting pura terima ceramah Pak Ustaz. Maka dia dari baca Yasin, alena jolo mate. Cuma tapadecengi bawang niatta. Engka to dita keluargata, engka to dita sahabata, degaga tanda-tanda malasa, tappa labe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaahku di Masjid Makmur, yolona Babe ini, ini sungguh luar biasa, Pak. 3 tahun tidak pernah lagi turun di masjid. Malasa, nakenna stroke luar biasa. Dia dulu yang ada. Bahkan ketika kita jamaah masjid, lo pergi celengi, ternyata de nanulle mereki ada. Jadi utanai binena makkeda, Pak, Bu, kira-kira iye petta iye ko engka keluargana, engka sahabana, lo kacelengi, kira-kira nisseng mo makkeda engka engka, tapaga naseng binena, makkeda asalkan natangngamu ki Ustaz, natetti we matanna, berarti itu menandakan berarti naissekki. Jadi ceddi toro agguru ro Pak Bu, ko engka keluargata maladde'ni lasana, de nanulle mera ada. Nekia ko natangnga mopi, natetti we matanna, itu menandakan berarti naissekki. Jadi jana tera ada, aja na tagenggu tu malasata. Pangga tu biasa nagenggu tu malasana. Natanai, makkedi he, naisseng moka, iyana he anumu, iyana keluargamu pole tega he. De, bahkan ada yang entah tanya biasa, apalagi di rumah sakit. Biasa natanai pasiengnge, padahal pasiengnge de nanulle kasi mabbicara. Natanai mopi makkeda he, agatta mapeddi. Jadi mutanai, bahkan ada yang lebih akrab, natanai ha makkeda he, siagani infus tama. Keluargana tatanai, ajanna to malasata tatanai. Jadi ceddi aku, coba luar biasa. Beberapa hari setelahnya, nona massempajang subuh, ternyata tappa engka maneng bendera putih di olo bolana, asselenna. Utanai bineku makkeda, ittana malasa petta. Lebbi 3 taung malasa monro bali bolae, nakasilisuni pammasena. Cinampe, ko maelo ki asenna purani massempajang subuh, maelo ka aga senna umumkangi di jamaah untuk makessengangi makkeda lisuni pammasena petta. Wasengi aleku magatti tettong puraku massempajang, kebetulan saya imam. Nah, lebbipi direna tettong, gattina tettong iyaro jasa MC di masiji. Menre ila umumkan, makkeda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah masjid kita, salah seorang donatur masjid kita, salah seorang pengurus masjid kita atas nama almarhumah asenna binena nateppu. Passelenna, terpaksa utette, utette iyaro MC, nasaba sitampe ka magahe. Menengka binena muteppu. Na bapakna maladde lasana, 3 taungngi malasa, paka baru-baru pole dicelle, tappa rokoi makkeda, "Ustaz, binena mate." Padahal binena degaga tanda-tanda malasa. Coba, degaga tanda-tanda malasa. Alena makkalaki kadera nasaba liwaki gata lo kadera, kadera jasa, alena makka bejana penre jasa. Alena juru bicara, maka naterangkan amanaki, makkeda iyene na Petta Ustaz, keluar masuk di rumah sakit, degaga rumah sakit ko di Bone de napolei. Poleni di Pancetana, poleni di Hapsa, poleni di Tenriawaru, poleni di rumah sakit tentara, bahkan keluar masuk juga di Wahidi. Ternyata justru alena jolo mati. Coba bayangkan, ko de kusala, beberapa dena gawe, dena genne siuleng seddi matena binena, napa menyusul toni alena lakkena yang sakit selama 3 tahun itu. Coba bayangkan, itulah kematian. Kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Makkeda mate manekki matu, Pak, Bu, degaga to dena mate. Nekke iyaro amatengengnge misteri. Manengka misteri iyaro amatengengnge nasaba degaga to missengngi, Pak Bu. Degaga to missengngi, makkeda di umur berapa kita mati, tidak ada yang tahu. Di mana kita mati, tidak ada yang tahu. Dalam keadaan apa kita mati, tidak ada yang tahu. Degaga missengngi rupa amatengengnge, rahasia Puang Allah Ta'ala. Itulah misterinya kematian. Degaga missengngi. Atau dissengngi, Bang? Itu. Alena Puang Haji almarhum, hampir rata-rata ko ada acara takziah di wilayah di Macanang ini, selalu mendampingi saya. Jadi ketika saya biasa bertanya, makkedaka, "Ini Puang Haji, tisseng amatengetta?" Langsung makkeda, "De'na, degaga missengngi." Coba bayangkan, Pak, luar biasa. Itulah kematian. Iyaro amatengengnge anu mannessa. Iyaro amatengengnge penuh dengan misteri. Iyapa matu natabbukka misterinna amatengengnge, Pak Bu, ko mateki. Ko depa dimate, depa nulle tabbukka misterinna amatengengnge. Di umur berapa kita mati? Mate pi nappa disseng. Alena Puang Haji, lisu pammasena sekitar 71 tahun. Coba bayangkan, tidak pernah dia bayangkan, anaknya tidak pernah membayangkan bahwa usianya bapakku 71 tahun. Seandainya nisseng memeng ni, bisa jadi nabida memeng ni anakna. Makkeda, "Anakku, engngerangngi nak, ye loloke di Ujung Pandang, ye loloke di Morowali, ye loloke di Tenggara, nasaba memang asappa-sapparata konro nak, engngerangngi ni nak. Umurukku matu ku mate 71 tahun." Jadi kalau 70 tahun, 11 bulan, au, 1 bulan terakhir, engka maneng no maddeppe. Pauppanna-uppanna de ko ga maddeppe. Pauppanna de ga kamu ada. Bayang dulu, ulun tu, Pak Bu. Dena diteppu alama'na. Utanai makkedaka, siaga anakna, makkeda, lima anakna, Ustaz. Seddi bawang degaga. Maka iga ro lima ki anak macoana, Ustaz. Maka ko tega memengngi di luar negeri, makkeda to, Ustaz, engki di Bandung. Maka magi ga lisu, makkeda de to bisa, Ustaz, ada alasanna. Yang penting degaga lisu, tapi alhamdulillah, Ustaz, aman. Maksudnya, makkeda mappammula denre prosesinya, semua prosesi, semuanya di video call. Belum aku PHP. Jadi, nomor ini taman naik, aman, di video call, Pak. Madangi bapakta video call ganti, jadi gaga. Na video call ni bapakna, na video call ni coba mana na video call. Na wettuna dicemme di video call, wettuna dikafani di video call, disempajani di video call, dipake di masigi di video call, ditiwi loko di kuburu di video call, dipattama di colori di video call, dibaca talqinnya di video call. Wah, selesai di video call. Beberapa hari kemudian, ternyata lo bagaimana te, alena jolo engka. Alena tosi telepon anrinna, oke, tega no anri he, lo ni dibagi. Maka kamade mu video call tosi anrimmu. Maka di he anri, jadi mu lokka mai apa video call mu he, iko tawamu bocor-bocor. Coba bayangkan, kencangnya disengi orang Pak, mengalahkan kematian. Aro, coba bayangkan, Pak, itulah. Aro, itu di pasar. Coba. Hadirin jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah kematian. Makanya iyananya amatengengnge, Pak, luar biasa. Penuh dengan misteri. Di mana kita mati, di umur berapa kita mati, dalam keadaan apa kita mati. Iyapa matu natabbukka ko mati. Nasaba memang siaga egana Puang Allah Ta'ala. Egana Puang Allah Ta'ala menciptakan. Allah yang menciptakan yang namanya kehidupan, Allah yang menciptakan yang namanya kematian. Satu-satunya yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki persyaratan itu adalah kematian. Degaga persyaratanna iyaro amatengengnge. De nakkeda, iyapa namate tauwe ko macuai, mega malolo mate. De nakkeda, iyapa namate tauwe ko malasai, mega de namalasa mate. Apalagi cede-cede, Pak Bu, luar biasa, hampir setiap malam. Matasi, biasa mau kasih dikasih sele, maka pun kencang. 2 malam yang lalu, di munri boleh, di Jalan Danas, alena tomatoatta, Kota Batti. Malam sebelumnya di Jalan Sulawesi, siaga umuru'na, 67 tahun umurnya. Malam sebelumnya di munrina BTC, jolona, sana Masjid Nur Wahid, siaga umuru'na, Bu, 4 tahun, 4 tahun. Utanai, maka iga lisu pammasena, makkeda anakku, Ustaz. Saya kenal umurnya 4 tahun, maka habis merasa di Ustaz. Mendukung di gadera, dan joloka taruh gadera yang di depan rumahnya. Kok madu, Ustaz? Namaduna ro tappa de nasadar di rumah sakit, ternyata lapus. 4 tahun umurnya. Harus coba bayangkan, Pak. Seandainya kita sudah tahu kematian, bahwa umurnya anakku ini 4 tahun, bisa jadi waktunya di hakikat, Pak, degaga tu marennu. Bisa jadi nenena teri memenni, labona teri memenni, emma'na teri memenni, bapakna teri memenni, nulle hebat di mana teri, mana teri, mana maneng te iyena hakika. Biasana tu hakika marennu te maneng te ri alena. Makkeda de, disekerebai umuru'na iya ananae hanya 4 tahun. Coba bayangkan, seandainya kita tahu, bahkan kau boleh ikut di Jalan Sukawati, Pak, di Mundenna Surya. Siaga umuru'na? 16 tahun, kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Seandainya kita sudah tahu, orang tuanya sudah tahu bahwa meninggalnya anak saya ini kelas 2 SMA, bisa jadi ro anakna, temme'na MTS. Bisa jadi de, bida memang di ro anakna, makkeda, "Hai anakku, ajana mulanjut, Nak. Onro bali mulena." Magi na kemaccakka lanjut ya, Mak? Makkeda, "Wisseng keremi, Nak, amatengemmu nanti hanya sampai kelas 2 SMA." Bisa jadi seandainya nulle de napidangi anakna ero. Tetap matu misalnya massikola, tapi tomatoanna nisseng makkeda usianya anakku ini hanya 16 tahun. Bisa jadi nanti setiap anak-anak lolo ke di sikolae, bapakna nita anakna terri. Naita anakna saloni loko pasti terri, mana terri, nenena terri, mapprotes ero nanae. Makkeda, "Nak, bama, maneng kana?" Asalkan setiap loka-loka di sikolae terri manekki, masa de ku loka di Juppandang makkuni de ku kita terriki. Masa ya loka ka di sikolae terriki. Bapakku terri to, nenekku terri to, latoku terri to, aro anrikku loka massikola SMP mopa, na de na terri. Idi maneng ke terriki, Mak, maneng memang ni, Mak, terus terangki, Mak. Bisa jadi mamanya akan mengatakan, "Nak, bisa kerebe, kenapa saya menangis, Nak, ketika saya memandangmu, Nak?" Nasaba wissengngi, Nak, karebanna, makkeda amatengemmu ketika usiamu 16 tahun, na de'na namitta, nasaba kelas seddi no, kakko, coba bayangkan, Pak. Itulah misterinya kematian. Makanya inilah kematian, Pak. Tidak boleh kita lupakan dalam hidup ini. Maka itu panritata, engka mo laingnge mallupai daripada mallupai nasengnge amatengnge. Saya ulangi, aga naseng to panritata, engka mo laingnge mallupai daripada mallupai nasengnge amatengnge. Magi de nawedding nallupai amatengnge, Pak? Pertama, iyaro amatengnge de nengka nallupaiki. Idi tommi tu biasa mallupai amatengeng. Iyapa ditasseleng, iyapa siparingngerangki ri amatengengnge, ko engka keluargata mate, engka sahabatta mate, dai nappa si ditasseleng. Itu yang pertama. Yang kedua, magi iyaro amatengengnge de nawedding diallupai, nasaba iyaro amatengengnge, Pak Bu, ko engkai pole de mello permisi. De nakenaiki tu. Makkeda, "He, engka maneng moi anakta, ko de pikata tau memang, kalau katu malaki, de." De natanaiki, makkeda, "He, magaga tu bokongnge, melo mutiwi, onrongnge konro, tenja tu onrong pappada di alam dunia cinampekki. Di alam dunia nala tanre 100 bau tammonroki di alam dunia. Onrongnge konro, tenja tu 100 taung, sewite catatammu. Magaga di tabokong mupersiapkangngi melo mutiwi. Jangan sampai ya melo e, ya si mupaddeppungengnge, justru de melo tiwi, justru ya melo e musalai, justru ya mupaddeppungeng, ya melo e mutiwi, justru de mupaddeppungengngi." De natanaiki. De natanaiki malaika'e, makkeda, "He, maga tu, pura muki massempajang Isya? Loka tu malaki?" De, pokokna engkai pole, puraki ka massempajang, iyarega de pura massempajang, pabberjamaah ga, iyarega de nakena berjamaah, yang penting ki pole mesti berangkat. Coba bayangkan, Pak, luar biasa. Walina Puang Haji, aja diragukan, Pak, luar biasa. Di masa-masa sakitnya pun, ketika anaknya mengatakan kepada alena, tomatoatta, makkeda, "Pak, aja taruh di masjid massempajang. Ini di boleh, Pak, de di sehat." Tiga, tetap mati lokka. Biasa dallepiang. Saya menurut informasi, biasa dallepiang anak. Masih ada tutup di orang, lalu mundur, tutup di mundur, lalu jauh. Kita ini bapak ternyata boleh di masjid. Kenapa? Karena dia sudah menggantungkan hatinya di masjid. Seolah-olah ini berkata, "Bagi bapak sih ini nasi sama jago boleh waktu di masjid." Kenapa? Karena memang sudah terbiasa. Alhamdulillah. Jadi pelajaran ada ini dia. Keluargana, sahabatna, seperjuangan luar biasa. Dua masjid ini alena, Pak. Kotanya Masjid Asikra, Nurut Tijarah. Ko mabbicara lagi bagaimana ke kalau Nurut Tijarah lokka. Mari nak ke Masjid Asikra, nama cewek-cewek mau di Asikra. Ko di luar di Nurut Tijarah, di Pasar Sentral, ya, mabela-bela, tiga di tantangan kendaraan. Tapi napahangi bapa makkeda nasaba alena maliasa ringkalinga pesan-pesan agama. Maka di setiap langkah yang saya langkahkan ketika saya menuju ke masjid, maka setiap langkah itu, setiap langkah Allah akan menggantikan satu derajat. Setiap langkah Allah akan menghitung satu sedekah. Setiap langkah Allah menghitung satu kebaikan. Setiap langkah Allah menghapus dosaku. Jadi, ku mabela kalau ke massempajang, alhamdulillah, mega dosaku dihapus, dihitung satu kebaikan, dihitung sedekah, kemudian Allah akan mengangkat derajat saya. Alhamdulillah. Makkuruki di tempat luar biasa. Mega to, Pak, sitampe bolana masiji e. Dia tahu. Maka bawa coba bayangkan. Bayangkan, de' nabisseng mage-mage ro de' nattama. Dua kemungkinan, de'ga napahangi, iyarega napahang moi, tetapi masseppu-seppungi setangnge. Pak, itulah setang, Pak Bu, oh, luar biasa jagona. Itu setangnge ko engka melo dipegau, apalagi kaitan dengan sempajang. Alena mappahalang. Kenapa nahalangiki? Nasaba itu setangnge liwa accana. Yasengnge macca aleta, lebih pi accana setangnge. Nasaba itu setangnge, de' nalorakki mappaddeppungeng bekal mega. De' naelo. Ko weddingngi ha, cedde dipaddeppungengi. Bahkan ko weddingngi ha, de'gaga dipaddeppungeng. Terasa tu, Pak Bu. Ko loki no masigi e, masseppu setangnge, makkeda jena muno, lo bosi. Aro, lo bosi, pada derna bosi. Jena muno, aro he, gitu anakmu he, gitu anumu he, lo mano he, de' laba tu sinetronmu. Aro. Jena muno, yanu imang, yero liwa lampe bacana. Coba bayangkan, Pak Bu. Ya, luar biasa. Kadang-kadang setangnge, de' namempa didi anakta, yang sendiri, Pak Bu. Saya kebetulan saya diberi amanah imam kelurahan di Kelurahan Jeppoe, saya juga diberi amanah imam rawatib di Masjid Makmur. Biasa ko lokka no massempajang subuh, utedduni bineku, maka, "Mama, mama, kita turun ke masjid." Maka dia, "Cinampe', majenne ni, majenne tona." Pas loni lokka, weh, tappa motor na naik. Dari na naik, anak masih kecil. Makkeda, "Ma," makkeda bineku, "Eh, Pak, terri, maka tenyanya na teriro. Seta. Seta pa teriro, lokka bawang mai." De' coba tiba-tiba, seta pa teriro, maka kami sedih bahas setan. Mana pa teri, de' bahasa di dokter, de' teri. Nah, sebenarnya lokka lagi masjid. Coba bayangkan, bedanya bapak dengan ibu. Bedanya bapak dengan ibu. Di perjalanan yang saya ingat bukan anakku, iwe ngerang iya pappanguppuku, aga si matu pappangupurang. Ya tosi ibu, aga ni ngerang, tanya pappanguppuku, anakna ni ngerang. Sampai di masjid selesai sholat subuh, nasaba masjid ni ibu lisu. Ibuku nengngerang mopa anakna, sampai-sampai maju lo ko diolo cedde imangnge. Makkeda, "He bapak, mama lettu dapet tu, ya mengngerangi denre anakmu tadi." Maka tadi boleh. Lisu ka, saya berdialog dengan istri saya di jalan, maka tanya, "Ita si anakmu, de' na terima tu, asalkan keki." Ita se, mana kan, Pak, ini depan tadi lo setan ni. Ternyata lettu ki, de'gaga suara, langsung mau kita mana, maka ita se to, de'gaga tadi. Apa berarti setan? Ternyata tamaki di kamarae. Allah, kayaknya de' nateri. Cappuni suarana. Cappuni suarana. Cappuni suarana. Coba yang tadi tadi. Mappamula lo ki lisu kita pakai. Cappuni suarana. Jadi, makkedi mamana ibu e, makkedi, "Oh, Bapak, gara-gara iko, masa setan apa nang cappu suarana, Kak?" Terpaksa mengalah, Kakak. Jangan lo kepe makotteri. Jangan lo kepe makotteri, ko subuh. Coba bayangkan, kencang itu nanae. Jadi itu setangnge, ko de'na mempang, nasaba mewaki, natilo ke dinanae. Yang malewa-lewa, purani, Pak, loro, assala di masjid e. Lona lokka, Pak, maka pasti ketinggalan. Kalau saya terlambat, saya ketinggalan salat tahiyatul masjid saya. Salat sunnah qabliyah saya pasti akan ketinggalan. Saya merasa rugi kalau saya tidak lakukan. Ternyata, Pak, kalau lokka, anakku dengan santainya di luar televisi mette, maka dia, "Bapak, susu." Maka dia, lo kasih ni makan, dia, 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 dia. Mana perlu? Napa kan lo no masjid, napa lo mate makkeda susu? Maka baiklah setan. Penyana ku makkeda setan. Setangnge pasti nabici anakku makkeda, "Aku susu, aku susu," supaya bapakmu terlambat waktu di masjid, de'na nasempajang sunnah tahiyatul masjid, de'na nasempajang sunnah qabliyah. Ternyata wabburangi, namanya juga darurat, darurat pagatti. Ugocoka, utirang, apa kalau no, senna ninungi cedde, tappa mette si makkeda, "Tidak manis." Wala si kasi, wala si dona, uteppangan dua. Dijeppangi su goco, goco senna ulangi, tappa ninung. Laka bagaimana, Nak? Makkeda manis. Senna lo nalo kau buka di pintu, tappa mette si, makkeda, "Saya juga." Mati muatte memang na wettu, na wabburang. Coba bayang, iyaro setan ro. Tanya aku ada setan, tapi ro biceng, makin, itu kan tiko. Tiko, tiko, tiko. Coba bayangkan, coba bayang. Senna lebureng wabburang ro cedde. Lettu kani masiji ede. Lagi 30 detik. Mas, asal lagi 30 detik, Kak, iqamah. Laba sempajang sunnah tahiyatul masjid, laba sempajang sunnah qabliyah, maka kau pukul setan. Coba, Pak. Ini terasa, Pak, terasa. Terasa itu. Jangan kapan ini, coba saya tadi baru ke Bone Selatan. Saya Bone Selatan, pengawasan tadi. Saya kebak sampai di sini habis salat maghrib menjelang salat isya. Boleh pendampingan, ada madrasah yang di, apa namanya, dikunjungi untuk mendapatkan bantuan dari Baznas. Jadi, ini mungkin tadi namanya, liwa bela karena di Kahu. Saya singgah di masjid, sholat, coba bayangkan, Pak. Ternyata ro setan na masjid liwa ko iga. Puasa tadi masjid makmur liwa iga setan. Ternyata di masigi yang saya singgahi, ternyata juga luar biasa setannya. Mage, leppang apa, Bu? Purana massempajang, puraku massempajang, nappa kanu massikkiri, tappa engka mani setang mabbisi. Eh, megani tu sepatu andalan tabbe diolo. Assuno gatti tabbe ameng sepatummu. Mappingo ko tu bicikang setang. Ko massuka lewat sikkiri, ko massuka lewat sempajang sunna ba'diyah, terpaksa wewa setangnge, langsung ka makkeda, alani setang. Tapi de ugora, tersinggung masyarakat. Asal setangnge nakkeda terus setang. Senna pura ka massempajang sunna ba'diyah, massuka, ternyata engka mate motor, engka mate apa senna, sepatu buka diganggu-ganggu. Maka coba bayangkan, terasa tu Pak ini. Yang biasa mahellek kayete, yang pura to. Nappa ka pura massempajang, nappa ka lo massikkiri, nappa ka lo melo lo mabbisi, setang makkeda, "He, assu gatti, tapi amengngi hellemmu, andalan tongeng, ceddi-ceddi, de itu gaga garansi nako tabbe, de itu gaga, de itu bertanggung jawab masigi." Coba bayangkan. Coba terasa tu, Pak. Kenapa? Karena setan yang selalu membisiki kita. Supaya apa? Supaya kita tidak mengambil kesempatan seperti itu. Kita tidak mengambil bekal yang bisa kita ambil. Sehingga dia nanti coba bayangkan, Pak. Luar biasa. Jemaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lisuni pemo, Pak, Bu. Itu apa? Itu apa, Bu? Hah? Itu jangan sampai kecil itu. Kecil yang setidaknya jangan. Iya, dia wani dulu anu, Pak. Ini program alarm ya, Pak. Ini. Ini dia petanu nih. Ah, lagi kan, lagi 7 menit. Komuni ni mati ditutup, insya Allah. Jadi lisuni pemo, Pak, dipercepat. Gaspol. Alam dunia, iya makkokko dionroi merupakan terminal ketiga dari lima terminal. Terminal pertama alam arwah, misalnya alam arwah, leceki di terminal kedua, di alam rahim. Di alam rahim, kita tinggalkan alam rahim, leceki di terminal ketiga, alam dunia. Diselisih matu alam dunia, leceki di terminal yang keempat, yaitu alam barzah, alam kubur, terminal yang keempat. Siaga ki ittata monro di alam barzah, ittata monro di alam barzah melebihi daripada ittata monro di alam dunia. Di alam dunia, 100 tahun ala tanre. Di alam barzah, Pak, bukan 100 tahun, ribuan tahun. Iga melo dita, siapa orang pertama yang hadir monro kam ada senna di alam dunia ini? Alena neneta Nabi Adam, makkokko neneta Nabi Adam engka mopi di alam barzah. Iga bukka kapotta koni di Kabupaten Bone, raja pertama, raja kedua, raja ketiga, raja keempat, dan seterusnya. Tega manenni rupa, engka maneng mopi makkokko transit di alam barzah. Ribuan tahun kita tinggal di sana, bahkan bisa jadi jutaan tahun kita tinggal di alam barzah, di alam penantian. Itulah alam barzah, terminal yang keempat. Di selain terminal yang keempat, leceki matu di terminal yang terakhir, yaitu alam akhirat. Siaga ki ittata di alam akhirat, Pak, Bu? Lima terminal, satu-satunya terminal yang tidak terikat dengan waktu, di bawah alam, alam akhirat bawang. Degaga masa berakhirnya. Ndak sama empat alam yang mendahului alam akhirat, semua dibatasi dengan waktu. Alam arwah lama memang, tidak ada yang tahu berapa lama kita di sana. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu, cuma dibatasi juga dengan waktu. Di alam rahim singkat, dibatasi dengan waktu. Di alam dunia sementara, dibatasi dengan waktu. Di alam barzah, di alam kubur, lama memang, ribuan tahun kita tinggal di sana. Bisa jadi jutaan tahun kita tinggal di alam sana, tapi juga dibatasi dengan waktu. Sementara alam akhirat itu sudah tidak dibatasi dengan waktu, tidak ada lagi alam setelahnya. Itulah kampung halaman kita, itulah tempat yang kekal abadi, tidak ada lagi alam setelahnya. Itulah alam akhirat. Sebagian di antara kita di alam dunia, Pak, kencangnya di alam dunia, Pak, mega tu pandang enteng alam akhirat. Bahkan makkeda-keda alam akhirat. Ada naseng, makkeda alam akhirat itu adalah alam dusta, alam dongeng, cerita, bohong, degaga iya tu, angang-angang iya tu. Wah, makkeda ka iko bawa. Namo aga makkeda alam akhirat. Gellona alam akhirat, Pak, Bu. Yakkeda-keda di alam dunia, alam akhirat tette'ki natajeng. Gellona alam akhirat. Pak, seandainya idi, makkeda ko de percayaki, pasti makkedaki, de ngare lollokka. Iya lollok, ko de lollokka ko. Nanti kita ke sana, kita akan berkata, ternyata alam akhirat itu yang selama ini saya pandang enteng, yang selama ini saya ada sana dustakan, ternyata alam akhirat itu adalah alam yang nyata, alam yang pasti, alam yang kekal. Sementara Alam yang saya tinggalkan, alam yang saya banggakan di dalam dunia adalah tinggal kenangan, tinggal cerita. Jemaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekian lima terminal yang kita lalui, ternyata inilah satu-satunya terminal yang menentukan perjalanan kita adalah alam dunia. Iyaro alam dunia, Pak Bu, cinampe kalau dibanding alam barzah, dibanding dengan alam akhirat. Tapi cinampeta alam dunia itu akan menentukan perjalanan kita di alam sana. Siaga umur napinrengiki Puang Allah Ta'ala, katakanlah makkedaki 70 tahun, 70 tahun itulah nanti yang akan menentukan perjalananmu di alam sana. Siaga umur napinrengiki Puang Allah Ta'ala, katakanlah makkeda misalnya 40 tahun umurnya yang napenrewe ri pammasena, 30 tahun umurnya yang napenrewe ri pammasena, 30 tahun itulah akan menentukan perjalanannya di alam sana. Jadi umur napinrengiki Puang Allah Ta'ala di alam dunia, Pak Bu, aja lalo kesita engka to sia-siakangngi, magai cicekki bawang to di lino ye. Passaddena wakkedoki to, amangngi, uji coba dong mata. Cicekki bawang. Na iye umuru e, Pak Bu, seddi to matu pakkotanana Puang Allah Ta'ala. Natanaiki matu Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna. Aga naseng Nabitta, tidak bergeser kaki seorang hamba di hadapan Allah nanti di akhirat sebelum ditanya empat pertanyaan. Satu di antara empat pertanyaan itu adalah umurnya. Natanaiki matu Puang Allah Ta'ala, siaga umur upinrengiki wettumu di alam dunia, makkedani misalnya 70 tahun. Natanai siki Puang Allah Ta'ala, selama 70 tahun itu kau habiskan di mana? Selama 70 tahun itu bekal apa yang kau kumpulkan selama 70 tahun itu? Ko tega ko paccampuri 70 tahun ini? Jangankan totalitas 70 tahun umur kita dicari, dipertanggungjawabkan dalam 1 tahun, dalam 1 tahun pun dipertanggungjawabkan. Karena 1 tahun itu 12 bulan. Kalau kita menggunakan bulan Masehi, bulan Januari kau di mana? Bulan Februari kau habiskan di mana? Bulan Maret kau habiskan di mana? Bulan April kau habiskan di mana? Aga mupaddeppungeng di bulan April? Bulan Mei kau di mana? Kau habiskan di mana bulan Mei? Bulan Juni ko di mana? Bulan Juli ko di mana? Agustus ko di mana? September, yella be September, tega ki paccampuri, aga mupaddeppungeng, tamani Oktober, nalellu mana matu Puang Allah Ta'ala. Di alam dunia, depa dilellungi sehingga macam-macam mopi. Sehingga dipandangi te maneng iyaro wettu. Coba bayangkan, jangankan 1 tahun, Pak. 1 minggu pun dikejar. Karena 1 minggu berapa bulan, Bu? 1 minggu berapa hari? Tujuh. Pakai ibu-ibu tadi, maka kalau hari, apa namanya, 1 pekan itu berapa hari, maka di enam. Maka mau kamu tidak dibilang hari Minggu. Pemerintah dia dibilang, Pak, Sabtu Minggu tidak dihitung. Kenapa? Jadi wacara KLP tak Sabtu Minggu. Aduh, coba bayangkan. Tapi bagi Allah, Sabtu Minggu juga itu akan dikejar. Coba bayangkan, Pak, luar biasa. Pak Ibu, Nopi, namuni tahe. Namuni ni, bagaimana? Tambah PCD? Atau baca ni Fatihah? Tambah PCD. Ayo, tambah PCD. Apalagi malam ketiga, malam terakhir tahun ini. Aman ni. Kita tahu ni, insya Allah. Jadi di sini dia, Bapak. Jangankan 1 minggu dikejar kita, 1 hari dikejar kita. Kenapa 1 hari dikejar? Karena 1 hari itu 24 jam. 24 jam mana tu, Pak Bu? Degaga tu dia bilang 24 jam. Adena anak tadi nerima ngaji, 24 jam tu. Aro. Orang tua 24 jam tu, to pensiun 24 jam tu, masih aktif 24 jam tu, to malasa 24 jam tu, to sehat 24 jam tu, aro. To sibuk 24 jam tu, to dena sibuk 24 jam tu. Kenapa 24 jam semua? Karena 24 jam ini akan ditagih oleh Allah nanti. Jam 6 ko di mana? Belum ko nataniki Puang Allah Ta'ala. Jam 6 ko di mana? Bukan di masjid, tajengi, masa jam mengeribi. Belum yang kelihat. Jam 7 ko di mana? Kau habiskan di mana jam 7? Saya masih di masjid untuk menunggu waktu salat Isya. Jam 8 ko di mana? Kau ke acara keluarga sahabat di Sumpah Maseda, mak tasien, jam 8. Jam 9 ko di mana? Masih ke opat di onrong attaksiangi. Jam 10 ko di mana? Ke opat di onrong attaksiangi. Mana kah? Di Waita. Di Waita, Pak Ustaz. Jam 11 ko di mana? Lisu na di boleh. Jam 12 ko di mana? Menonton sinetron. Jam 1 ko di mana? Matinro, Pak. Jam 2 ko mana? Matinro mopa. Jam 3 di mana? Moto, Pak. Moto majenne, de, moto kamattene, matinro pemeng. Coba bayangkan, Pak. Ini itu semua, ini itu. Ko mako ko macau-cau mopi, tega diajak de tette seddi. Tega ki mabbiangi, aga dipadeppunga denre, tette seddi. Aga dipadeppunga denre, tette dua. Coba bayangkan. Inilah alam dunia yang menentukan. Kenapa alam dunia menentukan perjalanan yang panjang di sana? Karena satu-satunya terminal tempat untuk mengumpulkan bekal, seddi terminal alam dunia. Degaga onrong monro maddeppungeng bekal tauwe selain alam dunia. Coba bayangkan, Pak. Jadi alam dunia ini luar biasa bekalnya. Egana nataro Puang Allah Ta'ala, nahidangkan Puang Allah Ta'ala jauh sebelum kita lahir, bahkan generasi yang ada di atas kita itu sudah melakukan apa yang kita lakukan hari ini. Dia lalaikan apa yang kita lalaikan hari ini, sama dengan kita. Nahamparkan Puang Allah Ta'ala iyaro bekalle, tinggal idi bawang, iya tega melo diala. Iya moto itu, iya moto itu. Atau dia poso. Jadi coba, jadi di sini Bapak Bu. Jadi aja lalo kasi tapandang enteng iyaro umurutta, napinrengi ki Puang Allah Ta'ala, napadecengi memenni, akatiang memenni, mappaddeppungeng bekal. Apalagi makkokkoe Pak Bu, ini giliratta tu, giliratta makkokkoe mappaddeppungeng bekal. Tenya bagi giliran anakta, denre kelas seddi Pak, de mana balik. Yang sudah balik itu, umur 7 tahun, 8 tahun, 17 tahun itu sudah balik itu. Berarti giliratta makkokkoe mappaddeppungeng bekal. Ini ba, bekal aga melo dipaddeppungeng. Egana nataro Puang Allah Ta'ala di bekal. Engka napaddeppungeng Puang Allah Ta'ala, ko tega nataro, ko di masiji e. Ko kebetulan di masiji ki Pak Bu, akkatia memenni mappaddeppungeng di masiji e. Lokka ki di masiji e, tama ki di masiji e, kaki kana, massempajang sunna ka itu masiji ki, massempajang sunna ka beliaki, ba'diyaki, massikkiriki, mello doangki, mabberjamaah dan sebagainya. Aro egana nataro Puang Allah Ta'ala bekal di alam dunia. Jadi aja lalo nataro pandang enteng sekecil apapun itu kebaikan, sekecil apapun itu amal saleh yang kita lakukan di alam dunia, itu semuanya akan menjadi bekal bagi kita. Alena tomatoatta luar biasa, maegani bekalna, napaddeppungeng, napaddeppungeng di masiji e, bahkan dua masjid, napaddeppungeng di bekal silaturahminna, napaddeppungeng di silaturahmi antar keluarga, sahabat-sahabatnya seperjuangannya. Coba luar biasa, bahkan di usia-usia seperti itu masih meluangkan waktu untuk bukan sapa sebuah teman-temannya di masjid untuk melakukan silaturahmi. Itu semuanya adalah aga senang bekal. Jadi aja lalo kasi tapandang enteng dia bekal, sebab pasti kita butuhkan nanti di alam setelah alam dunia ini. Inilah barangkali yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya kepada kita semua yang hadir di tempat ini, terutama alena to mabbicara. Dan marilah kita kembali mendoakan alena Puang Haji. Semoga apa yang ditinggalkan, keteladanan-keteladanan yang bisa kita ambil dari beliau, khususnya dalam hal menjaga silaturahim, kemudian dalam hal membantu keluarga, membantu sahabat-sahabatnya yang membutuhkan, ini luar biasa. Kemudian bahkan beliau di akhir hayatnya sempat menjadi pengurus di masjid Nur, apa namanya, Masjid As-Sikra, luar biasa. Karena saya selalu join dengan beliau sampai-sampai 3 tahun terakhir kemarin itu di Masjid As-Sikra, ko melo di disusu paccarama apa ko pai, yang natelpon Puang Haji. Sampai disusu masih ka dolo na paccaramai khutbahku di Masjid As-Sikra. Na ko purani ususu, biasa ko siruntu na pemeng, biasa makkutana. Itu biasa makkutobba Pak Haji Ami. Jumat yang lalu, maka mati Puang Haji, maka wah, dipuji jamaah, maka alhamdulillah, andalan mana tu laki Puang Haji, sini Bang matinya andalan, maka tiga, maka dia bawang. Puang Haji, coba, coba, inilah barangkali, dan mari kita mendoakan kembali alena tomatoatta dengan mengiringkan membacakan surah Al-Fatihah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, melipat gandakan amal jariahnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meluaskan kuburnya, menjadikan kuburnya menjadi taman-taman surga, riyadul jannah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihi niyah, dikhususi arwah almarhum Bapak Haji Abdullahi bin Haji Buhari. Syukurlah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.